Ambasani Raipasa bisio thangwi sogwikha Tipra Mothani adongrok. Kami kami nok nogo thangwi lahar kwrwi rwui Bubagrani thansani kokno pirwi tonglaikha. Bwskangni Bidhan Sabha chongmario sabo kwplai wngma siya, phiyaba jani jani bodol kwplai khainani bagwi kholao ongkhorjak. Sal brumno juda juda bodol jani jani bodolno kwplai khainani bagwi kamini simi chengwi doli bising bwsang hablaijak. Obo haino mangpili kasai phaijaokha 47 Ambasani Tipra Mothani bwkhaktwi. Aro manjagwikha blockni achukphang Kusarai Reang. Ambasa Block Committee ni torof theke o ang sakphang Block President Kusarai Reang, ani loge o Zonal Chairman tongo, ani block ni secretary tongo, tei chini TWF, YTF jotono miliwi chwng tini o Raipasani haino obo hai chwng door to door sara chini 47 Ambasa o tini ni siming swkang bo cholekha chini, hai phano tini ni simi pura chwng chini party bai decision khaijak, door to door keboni jaga o bad tonglak. Chwng tabuk chini jotoswk tini chwng plan khaimani, tini prai 9ta BC o chwng obo hai kheno door to door cholerwi tongo. Chini Tipra Motha bari strong, chwng phainai Bidhan Sabha nirbachon chongmarini February 16 tarikno naisingjak jotono chini Tiprasa rok, lama kwrwi, twi kwrwi, hor kwrwi, everything problem. BJP IPFT sorkar bukhubai jumla sorkar bukhubai sai thangkha, kichu riya, riyani bagwi chwng tabukno Maharaj ni wansukmung, Maharaj ni wansukmung Greater Tipraland, Greater Tipraland ni issue no twiwi chwng joto sara chini mo 47 Ambasa, chini voter 47 Ambasa o 51,109 vote kao. O 51,109 vote ni bisingo chwng kaham khe puspili jodi nirbachon wngkha nangkhai 35 theke 36 hajar chwng vote mannai, joyjukto khainai asabadi chini 100% chini Tipra Motha aswk agokjak. Chwng CPM siya, Congress siya, chwng kebo bai alliance wngya, chini manthai chwng Greater Tipraland. Chwng Greater Tipraland maya sak chini choba yakarglak. Even chwng 2023 nirbachon ni Bidhan Sabha o chwng chini Tipra Motha 100% chwng sorkar o thangnai. Chini Tipra Motha ni bade o kebo sorkar achuk maya, chwng abo asa bisas. Chwng vote chini kane kane khnao chwng chini Tiprasa rok jorano siming naising tongo, 16 tarik buphur wngnai.